Nüüd me võiks minna siiski selle panni juurde, mis on pandud siia juba pliidi peale ja siia panni peale ju ikkagi saab nüüd midagi pandud, mida saab praadida ja meil on päriselt põhjus. Praadija ka, täpselt kutsuda siia meie Reimoga ju. Rene, astu edasi. Jaa, astu edasi. Tere hommikust. Sa oled Eesti Grilliliidu kohtunik ja tõesti nädalavahetusel toimus suur grillimispidu, mille eesmärgiks oli siis mida teha ja testida? Ja laupäeval toimus Eesti grillimispidu, kus vali Eesti Grilliliidu Eesti verivorsti pidu ja eesmärk oli valida parima maitsega verivorst ja verikäkk. Ja mina olin žürii liige, me maitsesime 24 verivorsti ja 6 verikäkki. Kas võib öelda, et see 24 verivorsti ja 6 verikäkki on nagu kogu see Eesti pilt praegu enne jõulu või tegelikult on neid erinevaid verivorste ikka rohkem? Neid on veel, aga ma arvan, et nagu selles mõttes enamik, mis tavalises poes müügis on, sai ära maitstud. Need said ära maitstud. Kas oli neis ka mingid erinevad maitsed? Okei, ma saan verivorst veel aru, natuke saab seal nagu mängida, ütleme, maitseainetega ja sisuga, aga verikäki puhul nagu mida seal saab erinevat tekitada üldse? Kõige huvitav on see, et need kõik olid täiesti eri maitsega. Ma võin nagu siiralt öelda, et väga huvitav, et muidu enne kui ma polnud sellisest osalenud selles žüriis verivorst ja verikäkki valida, ma arvasin samamoodi. Aga tegelikult olid kõik erineva maitsega. No väga hea, võidutooted oled sa ka kaasa võtnud. Verivorsti puhul siis Eesti Grilliliidu žürii otsustas, et parim on siis Oskari verivorst röstsibule ja peekoniviiludega. Kuidas sa kirjeldaks seda, mis siis võidu tõi sellele? Sellel oli nagu kõige tugevam, selgem maitse ja kuidagi kõige paremini nagu sulas suul. Ja see peekon siin andis ka oma osa, eks ole? Peekon andis natuke oma osa ka. Kas küpsetamisel jäi ka see verivorst terveks? See on üks suur küsimärk alati ja mure, et ta läheb kuidagi katki. Jäi terveks ja seal ma ise ei küpsetanud, seal ma olin ainult maitses. Aga no igal juhul terve. Ja verikäkkide osas siis võitis Rakvere verikäkk juba viilutatud, siin lisa selliseid tähelepanekuid ei ole, aga kui peale vaata, siis on ta selline käkk näeb aga heas mõttes, eks ole, ja siin on need valged on pekitükid, eks ole vist. Ja selle juures on lihtsalt kõige parem see, et vaata, kui muidu abikaasa näiteks pahandab, et jälle lõikasid viltu. Aga siin on juba valmis head tükid. Korralikud viilud. Aga tegelikult veindasime ainult maitset. Kuule, aga paneme pannile ka see sama verikäkki, sest sul on tegelikult ju mõte sellest midagi sellist teha, mida võib-olla Eestimaal inimesed ei ole harjunud tegema, kuivõrd arvestades sinu tausta, et sa oled mõned head aastad Ameerikas elanud, siis sa midagi nendega teed. Muuseas, Ameerikas verikäkk, verivorstid tulevad üldse ette mingis kontekstis? Tulevad ikka, tegelikult ongi täna on teisipäev ja Los Angeles ja Californias on see kõige üks olulisemaid toidupäevi, selle nimi on taco teisipäev. Ja taco teisipäev algas juba 1930-ndatel, kus siis nagu taskukohase hinnaga pakuti tänaval takosid inimestele. Peaaegu 100 aastat siis juba. Just, peaaegu 100 aastat. Tegi väikse matemaatika, ja peale teist maailmasõda hakkasid siis tekkima esimesed sellised nagu taco lauad või et nagu taco standid. Ja see tõusis kogu aeg, see taco teisipäev läbi üliõpilaste tekkisid ja 80-ndatel läks see nagu eriti suureks 90-ndatel. Ja sellega tekkis siis, et oli nagu taco teisipäev ja margarita. Ja need mõlemad maksid $1 traditsiooniline. Ja huvitav oli see, et kui ma 18 aastat tagasi sinna kolisin, isegi siis taco teisipäeval maksid need $1 ainult. Endiselt, jah. Ja täna siis 2025 on nad 1,99, nii et endiselt väga on, see on selline traditsioon. Aga väike hinnatõus on siiski toimunud. Ja kõige toredam on see, et selle taco puhul, selle taco teisipäeva puhul, et saavad sõbrad kokku või pered kokku või töökaaslased ja ollakse koos ja tehakse takosid või süüakse koos. Ja kuskil 10 aastat tagasi mu Tšiili sõber, tulles nüüd tagasi verikäkki juurde, mu Tšiili sõber tõi sinna siis, nad ütlevad black sausage on ju, või black pudding, vabandust, must pudding, et neil Ladina-Ameerikas süüakse palju, see on siis riisi, nagu rohkem natuke hulgas. Riis nagu verega. Ja nii me esimest korda nagu maitsesime, ma ei ole üldse kokk muuseas, et nii me esimest korda maitsesime ja väga hea oli ja siis täna me teemegi siis taco. Tulevikus kutsutakse seda traditsiooniline Eesti verikäkki taco. Tulevikus? Veritako võib-olla siis ka, eks ole. See tähendab seda, et sa panid nüüd selle panni tulele, õli sinna peale, see pann peab kuumaks minema ja siis need verikäkid lihtsalt tuleb seal panni peal läbi praadida. See on selle asja eesmärk praegu. Saad sa võtta?
et selles mõttes ei ole midagi nagu ekstra keerulist, aga no ütleme 2 tükki, et teile sellises nagu tänavatoidu formaadis ei saagi midagi keerukat olla, eks ole. Just nimelt ja seda saabki nagu lihtne teha, et mina saan isegi hakkama sellega. Aga see on ka tänavatöö tegelikult ju põhimõte, või noh, sama see nii-öelda taco teisipäeva põhimõte, et sul ei ole koju, ei tule sul mingi spetsiaalkokk, eks ju, vaid et sõbrad omavahel teevad või seltskonnati, eks ole, koos tehakse. Ehk et igaüks peab hakkama saama. Kas see, kes esimest korda üks panni selle saba pihku võtab? Ja igalühel on oma nii-öelda kodune nagu see retsept ka olemas, eks ole. Ja noh, sa pead nagu huvitavaks tegema, vaata, et muidu sa tood traditsioonilist, aga siis tood midagi erilist. Aga sa saad rääkida veel, et mis sa sinna veel paned? Sa paned ju, eks ju, selle verikäki, aga üht-teist on sul veel seal väikestest. Siis ma räägingi sellest nagu, et sellest Ladina-Ameerika versioonist, et nagu natuke siis, ma ei tea, hapendatud on õige sõna vist. Ma eile proovisin leida punast hapendatud kapsast, ei leidnud, käisin Viies poes. Aga siis ma asendasin sellise tavalise praekapsa porgandiseguga. Ja siis ma leidsin enda üllatuseks, mida ma üldse ei oodanud, et Eestis saab osta, on nagu hapendatud seller, et seller on üks mu lemmiktoite. Ja sisu on siis selles, et siia taco vahele paneme, oleneb sellest, kui teravat ja tahele, ühele poole pannakse siis mädarõigast määratakse nagu võidena. Nagu mingi kihi nagu ühele poole nagu pikemale. Siis sinna peale läheb verikäkk ja sinna peale läheb siis kapsas ja seller täna. Väga huvitav. Kas see mädarõigas siis pigem peaks olema natuke sellise mahedama maitsega või? Sest neid on ka väga erinevaid, osad on ikka väga sellise... See oleneb jälle, eks ole, mis su maitse on. Seda pidi, jaa. Mina panen seda, kus ei oleks väga eks ju. Vähem uhliga ma soovin. Muidu unustad, nojah, pärast pead olema sulati. Ma tahan seda verikäkke maitset ka saada. Jah, see võib selle täitsa ära kaotada, kui on hästi tugev. See oht on, eks ju, et kui sa liiga uhkiseks ajad selle asja või liiga vängeks. Jah, on. Ja siis on see oht. Kuule, tead, ma keeran vahepeal teise külje. Vaata, ma arvan, et äkki... Ma hakkasin siin tegema. Ja, hopsti. Näed, sest mulle tundub, et... Nad on päris õhukesed, ma arvan, et lähevad üsna kiiresti. Ma 5-6 aastat verikäkki teinud. Tõsi või? Ei. Minule näiteks isegi meeldib verikäkk rohkem kui verivorst. Tõesti, jah? Jah. Ja võib-olla täna algabki siis uus Eesti traditsioon, et taco teisipäev üle Eesti. Ükskõik, kus sa oled, Jõhvis, Võrus, Kuressaares, Tallinnas. Aga kui sina oled siin Eestis, sa teed taco teisipäeva? Jaa, ikka. Täna teengi, jaa. Ei, muidu ka. Ei, see on selline nagu ühendav, nagu kõigil on hea tuju, nagu meil praegu. Ühendav iga teisipäev, kõik teavad, et saab kokku saada ja olla koos. Ja see suur tõus veel minnes ajaloos tagasi, kui sotsiaalmeedia tuli 2010-ndatel, siis toimus tohutu buum Los Angeles jälle, et siis tulid taco truckid igale poole tänavatele ja isegi nagu näiteks Covidi ajal üks esimesi nagu, mis tuli tagasi, oligi siis taco teisipäeval. Sest et seal sai järjekorda hoida, inimesed said üksteist teema. Ja, see oli mingi suhtlemise ja siis sai suhelda. Ja nii ta ongi jäänud siis Los Angelesse. Aga tegelikult on ju see, ütleme nii, et verikäkk, ta on nagu selline, kuidas ma ütlen, ajalooline toit või ta on natuke selline nagu pärandtoit, eks ole. Et kui tänapäeval maailmas ka inimesed ei ütleme, lihasöömisega on nagu on mõnel nii ja naapidi need asjad, et ta ei ole nagu populaarsuse tabelites, ma kujutan ette esikohal, eks ole. Aga sellisel kujul, kui natukene nagu leiutada juurde asju, mulle tundub, et ta võiks olla. Just, ja ta on ju pärit on ju vist nagu Šoti-Iiri traditsiooniga ja Ladina-Ameerikas just tehakse neid nagu huvitavalt ja seal see kõva taco tasku on nagu eriti hea, sest see annab sellise, kuidas öelda, sellise nagu krõpsub suus on nagu hea süüa. Ma tahtsin küsida, et seda ju taco tasku ongi peab kõva olema, et ta ei suke pehme. No tehakse pehmega ka, aga ütleme, minule meeldib ja nagu üldiselt legendaarselt on see. Nüüd otsast võib sööma. See oli selle eriti väikega või? Ei, ma panin mõlemale tegelikult vähe. Kuhu peale ka vaatad, kuum ei ole? Otse pannilt tulnud see. Ma sööma, siis sa saad nagu... Ma pean natuke alguses selle serva ära. Siis saad nagu tegelikult takot süüaks alustatakse nagu otsast, mitte kunagi nagu pealt, vaid nagu otsast. Aga selle taco söömisega ka muidugi see, et ütleme niimoodi inimväärikust kaotamata ei ole võimalik. On keeruline, eriti otse-eetris. Natukene hakkab nagu sealt vahet välja pudisema. Just. Aga see teebki nagu selliseks lõbusaks ja sõbralikuks. Et kõigil on natuke näod nagu... No just, ja kõigil on nagu hea tuju, et näe, vaata. Ja siis tehakse pilte ja siis pühitakse näod puhtaks. Mulle meeldib see fermenteeritud seller ja siis see porgand ja kapsas ja tegelikult see mädarõigas on väga mõnus siin. Selline annab sellise toreda särtsu. Mul väga hea meel, et teile meeldib. Selles on liiga palju. Ole ettevaatlik. Ei, no loodame, et ei ole ikka. Ma loodan ka, et ei ole. Nii, aitäh. Panin küll väga mõnus. Aga see, no näed, vaata, kuidas nüüd siis kõik
tilgub siit juba. oleme sodinakad. Oleme natukene jah, palun vabandust, aga hea on, ka ei loobu praegu sellest söömisest. No vot nii see läheb, on ju. Sa olid kohe nagu julge hammustaja. No ma olin vist liiga julge. Ja tegelikult ongi huvitav see, et näiteks kui me räägime, et pakume nagu teistele rahvustele, verikäkk on ikkagi paljudele võõras või nii-öelda, või ütleme traditsioonilise ameeriklasele, siis sellisel kujul nagu ma ei tea kedagi, kellele see ei meeldinud. Et kõik sõbrad ja tuttavad kõigile meeldis. Aga ongi tegelikult väga hea, see hapusus on tegelikult tore siin vahel. Mulle ka meeldib, mulle hea meel, et teile meeldib. Ma mõtlengi, et annab sellist suurt maitseelamust juurde. Sest tavapärane, kuidas mina teen, on ikkagi praed ära need käkilõigud ja siis praed koos sibulaga, sibularõngasega, hapukord peale või kreeka jogurtit ja siis ampsutad. Täpselt ja hapukoor käib sellega kokku nagu mingis traditsioonilises võtmes. Aga jah, mulle see seller, mul oli tohutu üllatus, ma leidsin, et mul seller on nagu väga lemmik. Aga siia ta sobib ka ülihästi. Nüüd on nii, et meie Katuniga ampsutame ja sul on, Rene, täpselt aega nüüd 5 sekundit sisse juhatada kella 7 uudised. Kohe algavad kella 7 uudised.